Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi-nni bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ la vidéo, justement, puisque comme à chaque fois ad wen-d-xedmeɣ, amek as-qqaren, une publication, donc ad wen-d-stebɛeɣ s live. Donc, par rapport à l'enseignement. Acuɣer ccwayex lkulij mačči am zik, ttwaḥeqren, en même temps, peut-être quelque part, ils s'investissent pas trop. Avant ad ɛeddiɣ ɣer tagi, en même temps ad d-leḥqen ciṭuḥ wiyaḍ, bɣiɣ ad wen-d-sfehmeɣ yiwet lḥaǧa kan vite fait, anida ayen i tettpartajim akkenni, par exemple Coca-Cola ad wen-d-ifk iṣurdiyen, Mercedes ad wen-d-ifk ṭumubil, Amazon ad wen-d-tefk 50 euros, Lidl ad wen-d-tefk 50 euros ma tpartajim. Ya wladi, tigi merra ce sont des arnaques. Dagi di Fransa, yiwen ur wen-d-ittak lḥaǧa n baṭel, y a rien. Même l'information, des fois, lɛibad s ddreɛ i tt-id-ttaken. L'information, ad truḥeḍ, ad fkeɣ un exemple, la poste. La poste, par exemple, zik-nni, as truḥ i yiwen la carte d'identité, neɣ truḥ-as la carte n transport, neɣ ruḥent-as tsura. Zik-nni, lɣaci ad d-refden ayen i iruḥen akka, la carte d'identité neɣ kra, ad tt-gren daxel la boîte postale, lpostier-nni ad ṭṭfen, par exemple, la carte d'identité-nni, ad tt-win direct à les Morions, la préfecture des Morions, dinna les objets trouvés. Sauf que tura, la poste ur txeddem ara, dayen, parce que tout est payant. Qqareɣ-awen, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, anida même l'envoi des colis ɣlayit kter n wiyaḍ yernu ur ttawḍen ara. Anida, par exemple, zik, imɣaren d temɣarin daxel deg yexxamen, par exemple, bɣan ad ḥkun d les postiers, tura la poste rran nefṣ n ssaɛa ara yeqqim lpostier d umɣar ad iḥku yid-s, ilaq amɣar-nni ad ixelleṣ. Tfehmem-iyi-d ce qui veut dire, di Fransa, il y a rien de gratuit. Ur ttpartajit ara, parce que d acu ara wen-d-demandin à la fin? Ad wen-demandin, ad wen-d-fkeɣ un exemple simple. Nnig Carrefour, ma yella tpartajiḍ, par exemple, 50 personnes, ad k-d-fken un bon d'achat, par exemple, n 50 euros. La première question, d acu ara s-tini? Amek Carrefour ara iẓer belli partajiɣ nekkini i 50 personnes? Issen-iyi? Ur yessin ara. Amek ara iẓer belli partajiɣ? Donc, ur ttpartajit ara. Ulac, y a rien du tout ara wen-d-tefk Fransa, neɣ l'Europe, neɣ kra. Les arnaques sur Internet, elles sont pleines, pleines, pleines d'arnaques sur Internet. D'ailleurs, ma tṛumarkim, ad tpartajim, ad tpartajim, ad tpartajim, à la fin, ad wen-d-yini, cliquez sur le lien-agi-nni, bac ad truḥem ad testalim une application, l'application ad testalim akkenni, tidak-nni c'est des virus. Ad wen-ikcem ar daxel les portables-nwen, ad wen-yawi kullec. Donc, a wladi, ur ttpartajit ara. Imi ara wen-d-iceyyeɛ yiwen une information, wwtet qbel sur Internet, tapez par exemple anniversaire Coca-Cola arnaque. Imi ara tapiḍ direct, i k-d-issali direct l'arnaque-nni n Coca-Cola. Et donc, ur ttamnet ara lɣaci, ur ttamnet ara, ur ttamnet ara lɛebd ara wen-d-iceyɛen lḥaǧa. Wac d acu i kerheɣ daɣen-nni? Widak-nni d-ittceyyiɛen akkenni, ẓriɣ acu ad d-ikteb daxel, akkenni ma ur tpartajiḍ ara i 10 n medden, ad tesɛuḍ un malheur. C'est des superstitions. Amek akka ur partajiɣ ara message, Rebbi subḥanu ad yi-d-ifk akkagini ayen atna? Non, il faut pas, il faut pas. Ilaq ad ndévelopper ciṭuḥ, ilaq ad nwexxer ciṭuḥ i les idées-agi. Parce que les superstitions existent malheureusement, mais ur ilaq ara nɣelli s zdaxel. Donc, nenna-d, ur ttpartajit ara n'importe quoi. Ur ttwalaɣ même des fois anida ttpartajiyen, comme tina, par exemple, le don de sang. Ayo, ça fait 4 snin, 5 snin-agi tettwapartaji sur Facebook. Ass-agi llan lɛibad msakit ḥninit akk, et cetera. Ad partajin tina. Tapez sur Google avant ad d-taɣem lḥaǧa, avant ad tpartajim lḥaǧa, avant ad txedmem n'importe quoi, tapez sur Google, tapez lḥaǧa-nni. Ad wen-tt-id-yefk automatiquement, si c'est une arnaque, ad wen-d-yefk c'est une arnaque, ma d lḥaǧa lɛali, d lḥaǧa lɛali. Amek akka Mercedes ara wen-d-yefk Mercedes? L'anniversaire n Mercedes, ma tpartajiḍ i 100 medden, ad k-d-yefk Mercedes. Mercedes txeddem waḥed 100 000 euros neɣ acḥal, ad wen-d-fken Mercedes gratuit. Et quand même, c'est pas possible, soyons raisonnables. Wigi qqaren-ak d ṭṭmeɛ i yessefsaden ṭṭbiɛa. Yessefsad ṭṭbiɛa. Parce que tu partages, ur teẓriḍ ara. Win wa tpartajiḍ akken, zemren ad s-kecmen ar daxel uportable-is, ad s-piratin aportable-is. D'ailleurs, aṭas les arnaques akka. Ad k-d-ipipi yiwen, kečč ad truḥeḍ ad s-terreḍ, finalement, ziɣ-nni ad k-ikcem ar daxel uportable-ik, ur ẓriɣ ara amek i xeddmen, voilà, c'est des experts les arnaques. Ad k-ikcem ar daxel, ad yečč tilifun-is lforfait-inek, ad iruḥ ad ittceyyiɛ i lɛibad, par exemple, voilà, aql-in ḥeṣreɣ deg umkan flan, ceyyeɛ-iyi-d iṣurdiyen, aql-in ḥeṣreɣ, kima i d-iceyyeɛ gma-k, ini, voilà, aql-in ḥeṣreɣ, par exemple, deg umkan flan, ceyyeɛ-iyi-d iṣurdiyen, ceyyeɛ, parce que d gma. Yerna ma trumarkim, ad k-yini, ur yi-ttkuntakti ara par téléphone, ceyyeɛ-iyi-d kan iṣurdiyen. Mais bien sûr, amek ma d gma-k ilaq ad s-teɣreḍ. Bon, ula d tagini, ce sont les arnaques i yellan sur Facebook, aṭas i yi-d-yettceyyiɛen les liens, ur ttceyyiɛet ara, ur ttceyyiɛet ara les liens, qqareɣ-awen-d yiwen ur wen-d-yettak lḥaǧa gratuit. Bon, tura ad nuɣal ar yiwet la question i yellan très importante. Wid i yettabaɛen les vidéos-inu depuis très longtemps, ass-agi-nni, newweḍ-d ar une conclusion anida Leqbayel-nneɣ, d nekkni ara ifakken Leqbayel s yiman-nneɣ. Tfehmeḍ? L'extermination des Kabyles weḥd-nneɣ. Ad wen-d-sfehmeɣ. Pourquoi les enseignants de nos jours rencontrent des difficultés dans l'enseignement, sans oublier les violences des élèves et des parents envers leurs enfants? Ça veut dire, acuɣer ass-agi ccwayx n lkulij, ass-agi-nni, et ces derniers jours, ils m'ont inondé de messages. Ah, bien sûr, la liberté, bien sûr, il y a beaucoup de ça. Donc, ass-agi-nni, ad nehder f les enseignants. C'est vraiment dommage parce que d yiwen, c'est un prof i d-ifkan l'idée-agi. Et finalement, si amek ara t-contacter, ur zmireɣ ara. Donc, j'ai posé des questions par rapport à l'enseignement, ccwayx n lkulij, arrac n lkulij, acuɣer ccwayx n lkulij serrḥen-as ciṭuḥ, acuɣer arrac n lkulij ils sont devenus violents envers les profs, acuɣer daɣen imawlan daɣen ttɛawanen dderya-nsen bac ad ilin violents ar ccwayx. Ass-agi ɣriɣ-as i yiwen umeddakel umi qqaren Ɛebnur Ben Ṣafiya, amek i s-qqaren, Taɣrast, nqeṣṣer bien bien. Netta, c'est pas un prof, mais c'est un papa. Ça veut dire, yesɛa dderya i yettruḥun ar lkulij. Yerna yerzen mliḥ wergaz-agi. Nehder, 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 newweḍ-d à une conclusion anida la société Leqbayel ur tettɛeṭṭil ara ad truḥ deg-sent, mais complètement, mais complètement. Tura, ass-agi-nni, on fait tout, nxeddem kullec bac ad nditerwi tamurt n Leqbayel. Ur nettfaham acuɣer. Donc, di l'enseignement, zik-nni, nenna-d belli ccwayx kkaten arrac. Ḥkiɣ-d yiwet anida d nekkini, voilà. Donc, ur d-nettuɣal ara ar dinna. Sauf que ass-agi-nni, deg lkulij, ccix, bien sûr, lḥukuma, en quelque sorte, tchange-aɣ cwiya le système de l'enseignement. Anida ccix-nni zik ad ixeddem deg uxxam, tura ad ixeddem deg lkulij, wa ad yernu deg uxxam. Donc, ur yesɛi ara une vie privée, en quelque sorte. Bon, ça c'est une chose. La deuxième des choses, zik-nni, j'ai un très grand respect i ccwayx i yellan di tmurt neɣ di le monde entier, parce que c'est grâce à eux i d-netteffeɣ akkagini, voilà, wa d ccix, wa d ṭṭbib, wa d ayen, c'est grâce à eux. Ça veut dire, imawlan-nneɣ fkan-aɣ-d ar ddunit, ccwayx sḥefḍen-aɣ, fkan-aɣ-d lɛilm, fkan-aɣ-d tamusni-nsen, malgré qu'ils sont payés, mais rnun ciṭuḥ daɣen seg wulawen-nsen. Sauf que la dernière génération-agi n ccwayx serrḥen-as cwiya. Acuɣer i s-serrḥen? Tura wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Imagine, par exemple, ass-agi-nni, ad yili ccix deg lkulij, yebɣa arrac-is ad d-ffɣen d leqmaqem merra. Ad yaf, par exemple, anigla, yiwen weqcic neɣ teqcict tserreḥ-as cwiya, d acu ara yexdem? Ad iruḥ, amek i s-qqaren, ad iɛeggeḍ fell-as, neɣ quelque chose comme ça. Taqcict-nni neɣ aqcic-nni ad ilḥeq axxam, ad s-yini baba-s, wa, ccix-nni ass-agi iɛeggeḍ-d fell-i, ibehdel-iyi zdat les jeunes, zdat les collègues-is merra, et cetera, les élèves-nni akk et tout. D acu ara yexdem baba-s-nni? Ad iruḥ ar ccix-nni, ad t-immenasi. Wa, ur tesɛiḍ ara le droit, ur txeddmeḍ ara akka, ur txeddmeḍ ara akka. Donc, il y a beaucoup de phénomènes. Inek, il y a dans le temps, anida ccix ad iwet aqcic, ad yaweḍ ar lkulij, ad yaweḍ axxam. Baba-s-nni, ad s-yini ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna, acu i txedmeḍ, txedmeḍ, txedmeḍ deg uxxam, txedmeḍ deg lkulij, donc imi-k, oui, c'est pas pour rien. Llan kra, ad s-yini, par exemple, yaweḍ ar ccix-nni, ur s-ipozi ara même pas les questions, directement dans l'agressivité. Donc, imagine, ad d-nawi un exemple simple. Anida ccix lkulij iɛeggeḍ, par exemple, f uqcic. Aqcic yewweḍ axxam, ini-as i baba-s, a baba, iɛeggeḍ-d fell-i ccix-nni, neɣ yewwet-iyi-d, par exemple, ar ufus, neɣ peu importe anida. Ccix-nni ad yaweḍ, plutôt baba-s-nni ad yaweḍ ar ccix-nni, ad t-immenasi. Ad s-yini, oui, tu n'as pas le droit ad tewteḍ mmi, ad déposer plainte fell-ak, akk, et cetera. Ce qui se passe. Normalement, ma ad iruḥ wergaz agressivement ar ccix-nni, ccix-nni ad t-iqerḥ lḥal. Acuɣer? Parce que, et bon, on va pas justifier le fait yewwet-it, malheureusement, l'enseignement di tmurt. Je ne sais pas comment ça se passe, j'aurais bien voulu ad d-afeɣ l'avis d'un prof neɣ d'un enseignant. Malheureusement, j'ai pas trouvé. Ceyyɛeɣ des messages, ur yi-d-répondin ara, ulac fell-as. Mais aṭas i d-ixedmen les commentaires deg la publication i d-xedmeɣ akkenni, donc ça tourne autour de les parents, l'État et l'enseignant. Et donc, ass-agi, imagine tura, baba-s n uqcic-nni ad d-iruḥ ad iɛeggeḍ f ccix-nni, ccix-nni ad t-iɣiḍ lḥal, parce que ɣur-s d lḥaǧa lɛali i yebɣa ad ixdem i uqcic-nni, bac ad t-yeḥfeḍ, bac ad yeḥṛec et tout ça. Safi, mi ara d-iɛeggeḍ akken fell-as baba-s, ad s-yini, eh ben, nekk ssiɣ amek ara s-ḥefḍeɣ i mmi-k, kečč truḥeḍ tɛeggḍeḍ fell-i. Donc, ad s-yini, eh ben, ad iḍreb nneḥ f uqcic-nni. Donc, aqcic-nni, comme iwala belli baba-s yedifendi-t ar ccix-nni, donc aqcic-nni amek ay yexdem? Ad s-yini, ccix-nni yuɣal yettagad-iyi, donc ad xedmeɣ ayen i yi-iɛeǧben. Ass-agi, nẓer annect-agi di la société. Ma d agla tura quelque part, donc, ad d-nini belli argaz-agi-ni, xaṭer la première des choses ay yexdem yiwen, ad yaweḍ ar ccix-nni, ad s-yini, sefhem-iyi-d d acu i yeḍran. Mačči direct, acuɣer i tewteḍ mmi neɣ quelque chose comme ça. Sefhem-iyi-d d acu i yeḍran. Donc, ccix-nni yesɛa le droit ad yehder, ad s-yini, voilà, i yellan, i yellan, umbeɛd ad s-yini, ok, soit je suis d'accord, soit je ne suis pas d'accord, mais l'essentiel, c'est que ilaq ad msefhamen s leɛqel. Et donc, il y a des fois, anida, par exemple, llan ccwayex, ils exagèrent. Exagèrent mliḥ, mliḥ. Ccix-nni i tt-imerrgen akkenni, yettawi-d lmeḍerra i ccwayex nniḍen. Le directeur-nni n l'école ara tt-imerrgen akkenni, yettawi-d ccwayex, yettawi-d lmal, yettawi-d lmeḍerra i ccwayex-nni, i warrac-nni, i yimawlan-nni. Donc, c'est l'effet pyramide. L'enseignement, qqaren-as, c'est l'effet domino. Ad teɣli yiwet la domino, ad ruḥen merra wiyaḍ. Ce qui veut dire, ad wen-d-fkeɣ un exemple simple, anida argaz-nni nenna-d ad iruḥ ad iɛeggeḍ f ccix-nni, ccix-nni, ma d agla yesɛa la volonté ad isɣer arrac-nni, ad s-yini, eh ben, wihin yewwi-yi-d baba-s iɛeggeḍ fell-i, wihin yewwi-yi-d baba-s iɛeggeḍ fell-i, eh ben, je m'en fous. Ad sen-fkeɣ ad ɣren, win i iḥefḍen iḥfeḍ, win iḥfiḍ ara. Tfehmem-iyi-d a wladi? Ce qui veut dire, ccix yesɛa un pouvoir. Imawlan sɛan un pouvoir, mais ccix-nni yesɛa un pouvoir encore plus important. Acuɣer? Ma d agla ccix-nni yesɣaray s wul-is, imawlan ɛawnen-t, dderya-nni ad ffɣen plus tard, ad ffɣen, voilà, ad sɛun un bon avenir. Mais ma d agla ccix-nni iserreḥ-as, imawlan ils sont agressifs, donc dderya-nni ara yeččen tiɣrit. Neẓra ass-agi-nni dderya-nneɣ, par exemple, anida il préfère ad yeqqim deg uxxam ad inezza la télé, neɣ ad yetturar s uportable, ula ma ad iruḥ ar lkulij. Donc, nekkni d acu nxeddem? Nekkni, on les pousse. Ad truḥeḍ ar lkulij, nettawi-ten des fois s ddreɛ. Donc, imi ara awḍen ar lkulij, des fois, ttserriḥen-as. Donc, ccwayex ad ɣren imawlan, voilà, mmi-twen ixdem akka, ixdem akka, ixdem akka. Dinna, normalement, ce qu'il faut faire, c'est que ccix-nni akked imawlan-nni ad ddaklen, ad s-inin d acu i d aproblème i yellan, wa syin ad msefhamen wway gar-asen, sans aucune agressivité, sans rien. De plus, il faut demander des explications sans la présence de l'enfant. Oui, non, mais ça c'est sûr, à Faro. Donc, il faut demander des explications sans la présence de l'enfant. C'est sûr et certain, parce que quand même, ma d-yaweḍ weqcic axxam, ad s-yini baba yewwet-iyi, ad s-yini baba-s, acuɣer i k-yewwet? Ihi, ha-tt-a, ha-tt-a, ma yaweḍ ar lkulij, ad s-yini, yenna-yi-d mmi, ha-t-an i yellan, d acu i kečč i d acu ad d-tiniḍ? Ha-t-a amek ara msefhamen. Donc, nenna-d ass-agi-nni, nelḥeq-d anida ccix, il est très important dans la société. Le directeur d'une école est très important aussi dans la société. Je suis d'accord avec vous, je l'ai déjà vécu avec un parent. Kiri, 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 Allah. Voilà, yenna-yak, voilà, yenna-yak, voilà, wagi d ccix daɣen-nni, yenna-yak, voilà, il a vécu ça avec un prof, avec un parent. Donc, d acu i d-nniɣ nekki ass-agi-nni? Ass-agi, la société-nneɣ texṣer mliḥ, mliḥ. Donc, tura, ad d-nuɣal arma d live i wen-d-xedmeɣ aneggaru, anda wen-d-nniɣ belli, a wladi, lɛibad-agi i yesḥefḍen akkagi-nni aṭeyyaḥ akk d nneɛlat di Facebook, di les réseaux sociaux. Donc, ma d agla wanect-agi les réseaux sociaux, yella deg yexxamen, ma yella deg yexxamen, ça veut dire yella deg berra, ma yella deg berra, llan deg leqhawi, au fait, aṭeyyaḥ-agi d uneɛɛel-agi-nni, yella un peu partout. Donc, imaginez un instant. Ḥesset-iyi-d bien, bien, ḥesset-iyi-d très, très, très bien. Imaginez là, les incivilités deg lkulij. Les incivilités daxel les réseaux sociaux, les incivilités daxel deg uxxamen, les incivilités deg berra. Init-iyi-d tura la société kabyle amek ara s-teḍru plus tard. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ a wladi, la page-agi Facebook-agi d-nexdem akkagi-nni, akken ad nqeɛɛed cwiya ayen i iteddun ad iruḥ ur nezmir ara ad t-id-nerr. Ass-agi-nni, il y a beaucoup de pages i yellan si Facebook, c'est une très bonne chose, parce que une page n Facebook, i wacu i tettwaxdem? Tettwaxdem tout simplement akken ad d-awin les informations. Je vois beaucoup de pages Facebook, anida lɣaci ttprésentin d acu i setten, d acu i xedmen, et cetera. Chacun a sa vie privée. Sauf tura, nekkni, ass-agi-nni, di tmurt n Leqbayel, nesɛa une chose qui est très, très importante. C'est l'éducation de nos enfants. C'est l'éducation de la génération à venir. Ce qui veut dire, ass-agi-nni, ttruḥeɣ des fois sur les forums-nni, amek i s-qqaren les forums, neɣ les pages-nni, maman, enfant. Tidak-nni, elles sont très, très importantes parce que chaque tameṭṭut tettak-d lɛeqliya-s par rapport ar mmi-s. Tin i yesɛan problème, as-tini, voilà, mmi yesɛa problème dagini, yiwet tɛac le même problème, tufa-yas-d une solution, ad xedmen akka, as-d-fken la solution. Nekkni daɣen-nni, di tmurt n Leqbayel, nekkni daɣen ilaq ad nesɛu annect-agi merra. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan ma tecfam, c'est pour ça i wen-d-nniɣ dès le début, wid i inezzhen les lives-inu, ass-agi juste c'est des révisions i nxeddem. Nenna-d la page-agi-nni, les pages-agi-nni di Facebook, ilaq afellaḥ ad d-yehder, ilaq amaswat ad d-yehder, ilaq un ferronnier ad d-yehder, ilaq un taxieur ad d-yehder, ilaq chacun ad d-yefk les problèmes i yesɛa di la société. Parce que nenna-d, les problèmes-agi nesɛa di la société n Leqbayel, ur telli ara tout simplement di les réseaux sociaux, parce que les réseaux sociaux, tura, tamɣart tesɛa Facebook, amɣar yesɛa Facebook, aqcic, taqcict, tameṭṭut, argaz, et cetera. Anda ara tafeḍ même daxel deg uxxam anida argaz s lǧiha-s yesɛa Facebook-is, tameṭṭut deg lǧiha-s tesɛa Facebook-is, dderya-nsen sɛan, tturaren portable, sɛan daɣen Facebook neɣ Snapchat neɣ je ne sais pas autre chose. Ce qui veut dire, nekkni aql-aɣ nettɛic dans une société virtuelle. Anida, plus il y a de la communication. Zik-nni, ulac ḥedd les portables, on communique. Ass-agi-nni, llan les portables, on communique plus. Anida lɛebd ad s-yini, la veuve, la divorcée aussi. Ouais, kif kif, c'est dans une société merra. Donc, ass-agi-nni, anida ad s-yini, tameṭṭut, argaz dagi, tameṭṭut, yeɛni, SMS, awi-d abuqal n waman ad sweɣ, awi-d ad sweɣ, awi-d ad ččeɣ, d acu i yellan ad nečč, et cetera. Alors que juste à côté, izmer ad s-yini. Donc, sans exagération, d annect-agi i d aglan. Donc, ass-agi-nni, nekk ad awen-d-iniɣ belli la question qu'on doit se poser, et c'est une question qui est vraiment très, très importante, ma d agla llant les incivilités di Facebook, neɣ di les réseaux sociaux, ma d agla ccwayx lkulic, par exemple, ils ont baissé les bras parce que imawlan n warrac, ils sont très agressifs, neɣ arrac-nni déjà kan, ils sont agressifs. Voilà, je vous pose la question, anida i tetteddu la société n Leqbayel? Anida i tetteddu? Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, anida aqcic ur kcimen ar lkulij, bien sûr, yezmer ad ixdem une formation, yezmer ad iruḥ ad ixdem autre chose, bien sûr. Mais nettwali tura di la société-nneɣ, anida d-uɣaleɣ arma d le sujet, le début, les arnaques, ce qui veut dire, llan lɛibad yefka-yasen Rebbi tiḥerci, au lieu ad xedmen ayen yelhan, xeddmen deg wayen n diri. Donc, ass-agi-nni, arrac-agi-nni, ma d agla ur ɣrin ara, donc ur sɛin ara un diplôme quelque part, donc ad xeddmen dans autre chose. La wid kra iselken iqerray-nsen xeddmen deg lewzinat, la wid iselken iqerray-nsen xeddmen d iṭaksiyen, et tout ça, sauf que la une grande majorité, widak-nni i yeṭṭeyyiḥen akkenni, widak-nni i d-yessexṣaren akkenni, widak-nni i yettneɛɛiren akkenni, widak-nni i yettrespektiyen akken personne, widak-nni ad kecmen dans les arnaques. Soit les arnaques, neɣ la violence physique. Donc c'est pour ça i wen-d-nniɣ, ad d-iḥḍer yiwen n lweqt, a wladi, anida di tmurt n Leqbayel, ad d-ɛeddin les jeunes, neɣ d irgazen, peu importe, ad ttɛerrin ɛinani, ad ttɛeddayen f lxalat-nneɣ, ad ttɛeddayen f yessi-tneɣ, ad ttɛeddayen merra. Tfehmem-iyi-d ce qui veut dire, ufat, ad d-yaweḍ. Après, yella autre chose daɣen i yellan très importante, ḥadret tettum daɣen yiwet lḥaǧa belli lḥukuma n Lezzayer tezmer, axaṭer akkagini tura. Ini-as Meɛṭub, i t-iṛḥem Ṛebbi, ini-as tḥemmel-aɣ lḥukuma, c'est comme yani ɣ-d-tessawaḍ. Tin anda yesteqar akken f lbira d ccrab akked et cetera. Meɛṭub, i t-iṛḥem Ṛebbi, anida aṭas i d-ttekksen deg wayen i d-yenna, deg wayen n diri, il l'applique, ma ayen i d-ihedder deg wayen lɛali, parce que ce sont des visionnaires. Amek i s-qqaren, les chanteurs, neɣ Slimane Azem, Meɛṭub, Yidir, et cetera, ce sont des visionnaires. Ur ttɣennin ara bac ad ɣennin, mi ttɣennin, ttaken-d l'avenir. Donc, Meɛṭub anida i s-iqqar, tḥemmel-aɣ lḥukuma, c'est comme yani ɣ-d-tessawaḍ, tessawaḍ-aɣ-d la bière akked et cetera. Donc, lḥukuma, en quelque sorte, tpusi la jeunesse kabyle à la débauche. Anida nettwali ass-agi-nni, di tuddar-nneɣ, par exemple, tiqraɛtin n ccrab deg ubrid, lbirra, les canettes, akked et cetera. Les jeunes msakit ur ufin ara ixeddim, ttarran-tt ḥaca i sskeṛ, akked et cetera. Tfehmem? Donc, lḥukuma texdem une partie, imawlan, le fait que ad ruḥen ar ccwayx lkulij, wa s-inin, sfehm-iyi-d acuɣer, wi d ayen i yellan. Non, ttruḥun s l'agressivité f ccwayx-nni. Et donc, ccwayex-nni serrḥen-as. D'un autre côté, daɣen lḥukuma ur teqqar ara, en quelque sorte, ccwayex lkuliǧ, anida ccwayex lkuliǧ tefka-yasen-d encore plus de travail. Donc, ccwayex-nni n zik xeddmen leḥwayeǧ, par exemple, deg uxxam ttpréparen kullec. Tura, tellement ils sont débordés, ad ruḥen sur internet, il y a des modules, ad ten-id-téléchargin, ha-tt-a kullec ifuk, et cetera. Ce qui veut dire, lḥukuma tewwet-aɣ, imawlan wwten-aɣ, ccwayex wwten-aɣ, directeur wwten-aɣ, nekkni newwet iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Les réseaux sociaux wwten-aɣ. Ce qui veut dire, il y a un problème, il y a un réel problème. Donc, kunwi kan tura ara d-yakin, a wladi. Est-ce que twalam belli aṭas n lɛibad, par exemple, aṭas n lɛibad i tt-yettlaɛiben, wid i ken-id-ikecmen akken di les lives, i k-yeqqar, oui, tu es nul, tu es bête et tout ça. Wigini, j'aimerais bien ad sen-poser la question ass-agi, init-iyi-d, a wladi, amek ara nxedmet? Si je suis bête, aql-i ttakeɣ-awen-d l'information i yelhan, anida sfaqayeɣ-ken-id di leḥwayeǧ, ad d-iruḥ yiwen ad d-yini tu es bête, d'accord, nekkini je suis bête, awi-d efk-iyi-d kečči la solution. Awi-d ini-yi-d kečči azekka amek ara tuɣal la société-nneɣ. Donc, nekki ass-agi, anida lɛebd wa iḥemmel tineslemt, wa ur tt-iḥemmel ara, wa iḥemmel les juifs, wa ur iḥemmel ara, wa iḥemmel le christianisme, wa ur t-iḥemmel ara, wa iḥemmel ccix-is, wa ur t-iḥemmel ara, wa iḥemmel lxedma, ur iḥemmel ara, wa iḥemmel lmir, wa ur iḥemmel ara. Donc, ass-agi-nni, il y a aucun, enfin, astaɣfirullah, astaɣfirullah, Rebbi, peut-être ahat ɣelṭeɣ, ur d-qqareɣ ara belli il y a aucun i d-yettaken un exemple, anida ad nruḥ juste à la mairie de n'importe quelle commune. Ad nruḥ ar la mairie, lmir d aqbayli, les adjoints-ines d leqbayel, ad tafeḍ dinna ara d-kumasin les problèmes. Ur d-qqareɣ ara belli les maires merra kif kif-iten, lmirat merra kif kif, les adjoints-nsen merra kif kif-iten, xaṭi, mi ad d-nini, anida ass-agi-nni, lɣaci, par exemple, sɛan un gros problème di la société, anida ur sɛin ara ixxamen, ur sɛin ara iberdan, ur sɛin ara ka, ur sɛin ara ka. Est-ce que d lmir ara ixedmen une demande de subvention des projets bac ad xedmen di taddart-nni? Est-ce que d cceɛb ara idemandin? Est-ce que acu ara ixedmen? C'est pour ça wen-d-qqareɣ ass-agi-nni, ur nesɛi ara aɛdaw ameqqran nnig nekni. Nekni d iɛdawen n yiman-nneɣ. Parce que lǧar-iw, zik-nni lǧar, qqaren-ak, Rebbi iweṣṣa f lǧar, akkit, et cetera. Tura ass-agi-nni d nekni i d imenza ad neḥqer lǧar. D'ailleurs, même, ad wen-d-fkeɣ juste une petite anecdote. Anida, nekki zik d aplombier di tmurt. D'ailleurs, ad wen-d-xedmeɣ même un live par rapport, amek i s-qqaren, le déroulement n waman di tmurt. Par exemple, le service des eaux, et cetera. Anida yiwen, d lǧar, lǧiran-agi, iruḥ-d ɣur-neɣ, ini-ak, voilà, ini-ak, aman-nni i yellan akken, aman-nni daxel n rubini, ttfuḥun-d les égouts, ḥaca ssamaɛin. Après, nni-as, ihuh, nxemmem akka, nruḥ ndukkel, nekk d Muḥend Akli Musawi, atan dagi i yella gar-aneɣ, nruḥ ndukkel ar winna, neṭṭal, nufa, neṭṭal akk la conduite, ulac ḥedd la fuite n waman, ulac rien du tout. Nxedem akkagi-nni, nni-as, y a un problème. Nruḥ ar lǧiran-nni. Nni-as, amek yeɛni? Ikker-d yiwen, ini-k ɛni ttfuḥun waman-is. Nni-as ttfuḥun, ini-k la rigwa akked les toilettes-inu. Nni-as amek? Ini-k parce que ini-k ccmata-inu tura, ini-k ixeddem la pompe, ini-k ittekkes-aɣ aman, ini-k aḥeqq Rebbi yiwet tikkelt a wladi. Ini-k ad serseɣ tabidunt deg waman akkagi, tkumaṣi, ini-k iḍ kamel, iḍ kamel nekki ttengayen-d akka ar daxel tbidunt-nni bac ad nsew. Ini-ak ur tt-yunig zdaxel, ini-ak wayen, ini-ak iceɛleɣ la pompe, ini-ak ijbed-iyi merra aman-nni merra i d-ḥetreɣ akken la nuit kamel, iruḥ ijbed-iten. Ini-ak nniɣ-as, ah oui, c'est comme ça. Ini-ak donc amek i s-xedmeɣ tura, ini-ak netta ad iceɛl la pompe, ini-ak nekkini ad tt-yunig waman, ini-ak ggareɣ-t ar daxel les toilettes, ini-ak yettbeddi-yi-d la fosse. Ha-t-a a wladi. Donc winna i yellan akken ukessar-nni, il utilise la pompe, isway tibḥirin. Anida win iwsawen-nni meskin, ibɣa juste bac ad isew ciṭuḥ n waman, ur yettaf ara amek ara yeswa aman. Donc, déjà, di lǧiran, wigara, déjà, il y a un problème. Pour moi, Maɛtoub est un grand poète, il est inoubliable, il reste dans tous les cœurs, ainsi bien. Azul fell-ak a Marcel. Sauf que le problème, Maɛtoub, tura nkumaṣi nettayet ciṭuḥ, ciṭuḥ, la wid i t-iremplasin. C'est pour ça wen-d-qqareɣ, aṭas n yergazen i nesɛa, d'ailleurs, il y a eu beaucoup de projets de la page-agi ad nexdem akkagi. On va essayer de faire beaucoup, beaucoup de choses. Tfehmem-iyi-d? Donc, ad wen-d-rnuɣ yiwet nniḍen daɣenni, anda i d-yekka daɣen le problème di la société-nneɣ, daɣen d inebran. Anida ass-agi-nni ad ijweǧ yiwen d tmeṭṭut, ad d-mmezgen imawlan, ad d-mmezgen tout ça. Azekka-nni ad msebrun, ad texleq taɛdawit ger snat les familles-nni. Alors que asmi myagaren lwaḥid, myagaren, c'est une bonne chose. Asmi msebran, normalement, ad gardin des bons contacts. Yiwet s yiwet f dderya-nsen, yiwet s yiwet f la société. C'est pour ça, ass-agi-nni, anida nettwali belli lxalat tiqbayliyin ttaɣen-tent iberraniyen. Acku iberraniyen. Ass-agi-nni, ad s-tdemandiḍ i teqcict di tmurt neɣ aqcic, ad s-tiniḍ, attan tella yelli-s n flan, ad k-yini, ah, jamais ad aɣeɣ yelli-s n taddart-iw. Ad ruḥeɣ ad aɣeɣ taberranit, ur ttaɣeɣ ara yelli-s n taddart-iw. Acuɣer? Parce que tella teɛdawit. D nekkni i d-ixeddmen taɛdawit buy gar-aneɣ. Donc, ass-agi-nni, les gros problèmes de la société n Leqbayel ur d-tekka ara a wlidi, ni di lḥukuma, ni di Marikan, ni di n'importe où, tekka-d tamenzut, tamenzut tekka-d deg-neɣ. Donc, asmi ara nqeɛɛed nekkni a wlidi iman-nneɣ, umbeɛd yiwen ur izmir ad aɣ-yeɣḍer. Même lḥukuma ur tettizmir ara ad aɣ-teɣḍer. Tfehmem-iyi-d? Iqqar-as Meɛṭub, i t-iṛḥem Ṛebbi, d acu i s-iqqar? Iqqar-as, awi-d kan, awi-d, cfiɣ ara la chanson i s-iqqar akken, awi-d kan ur ilaq ur nettɛeggiḍ ara, tfehmeḍ-iyi-d, efk-asen ayen i bɣan i Leqbayel, awi-d kan ur ttɛeggiḍen ara. Ttuɣ la chanson-nni amek i s-iqqar akkenni. Donc, ass-agi-nni, nenna-d a wladi, l'enseignement, c'est vraiment très, très important. Dagi di Fransa, par exemple, anida un directeur, il a le droit ad yexdem ayen i s-iɛǧeb daxel lkuliǧ-is. Bien sûr, lḥaǧa n wayen yelhan. Merci à Marcel. Donc, seg-ini, le directeur dagi di Fransa, il a le droit. Yettawi-d des associations, anida xeddment, par exemple, les dessins, neɣ des associations xeddment des concours, le sport, akked, et cetera. Ttawin des associations. Sauf nekkni di tmurt n Leqbayel, je ne sais pas l'enseignement, comment ça se passe dinna. Sauf que, nniɣ-awen, fkiɣ-awen-d un beau projet tikkelt iɛeddan. Malheureusement, malheureusement, c'est que yiwen ma yexdem-it, nenna-d anida chaque jour, par exemple, ad d-awin dans un, amek i s-qqaren, centre culturel, neɣ quelque chose comme ça, anida ara d-awin, par exemple, un psychologue, neɣ ad d-awin ṭṭbib, neɣ kra, ad awin soit lɣaci bac ad nezzhen, neɣ tout simplement le directeur n lkuliǧ, neɣ ccix n lkuliǧ, ad awin dderya-nni-nsen, ad awin arrac-nni n lkuliǧ, ad ten-awin ar daxel dans un centre, akkenni, ad sen-d-awin un médecin, par exemple, ad sen-d-ihder, ad d-awin un psychologue. Zemren, ma mačči d ccix i t-ixedmen, c'est pas grave, ma mačči d le directeur, imawlan ad demandin annect-agi-nni. Anida, ass-agi-nni nella les comités du village, par exemple, di tmurt n Leqbayel, d nutni ara yawin, ara ixedmen annect-agi merra, ad ruḥen ad awin dderya-nsen, ad msefhamen merra buy gar-asen, voilà, à partir de telle date, ad nawi dderya-nneɣ, ad sen-d-nawi un psychologue, ad sen-d-ihder, par exemple, f lḥaǧa-agi, ad sen-d-nawi ṭṭbib, ad sen-d-ihder f lḥaǧa-agi, ad d-nawi, par exemple, sexologue, ad sen-d-ihder f la sexualité, et ainsi de suite. Alors, Rachid Naoui, je vous remercie. Donc, merci beaucoup. Tout simplement, c'est d'instaurer l'état de droit qui va régler tous les problèmes et changer les mentalités. C'est ce qu'est le gouvernement, le pays, c'est corrompu. A Monsieur Bouaqil, d awal lɛali i d-tenniḍ, sauf que neẓra belli l'État, il est corrompu, l'État, akka, l'État, tagi neẓra-tt, mais c'est quelque chose qui est interne à nous. Nekkini, ma yella bɣiɣ ad ṛebbiɣ mmi, ur ttṛajuɣ ara lḥukuma ad d-truḥ ad yi-tṛebbi. Nekkini ass-agi-nni xeddmeɣ, ttneɛtabeɣ f arraw-iw, ass-agi-nni ciṭuḥ-nni ara t-ččeɣ akkenni, ad t-id-kkseɣ deg uqemmuc-iw, ad t-fkeɣ i mmi. Ur ttṛajuɣ ara lḥukuma ad d-truḥ ad yi-tṛebbi dderya-iw nekkini. Ur ttṛajuɣ ara. L'enseignement, anida zik-nni yella deg lkuliǧ, ass-agi-nni il y a des cours particuliers. Anida llan ccwayex n lkuliǧ sɣarayen, llan lɛibad i yesɛan ciṭuḥ iṣurdiyen msakit, ruḥen ttawin dderya-nsen, sɣarayen-ten ccwayex, xedmen-asen des cours particuliers. Donc ur nettraǧut ara kan deg lḥukuma. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, aṭas i yi-kerhen imi ara d-qqareɣ lḥukuma txeddem-aɣ lbaṭel d'un côté, mais c'est pas le vrai problème di la société-nneɣ. Aṭas i yi-kerhen, parce que, a wladi, vous êtes maître de vous-même, vous êtes maître de vos décisions. Anida yella yiwen ssneɣ-t meskin, qqaren-as Ṭaher. Ṭaher yettqrib ad ixdem, le CV-ines il est extraordinaire, ur yufi ara ad ixdem. Nniɣ-as oui, nniɣ-as est-ce que, yeqqar-itt d la faute n lḥukuma. Acuɣer lḥukuma? Nesɛa imɛelmen di tmurt n Leqbayel, nesɛa lɛibad izmer ad t-yorientin akkit, et cetera. Donc nekkni déjà yakan qqareɣ-awen-d ur nettemɛawanet ara buy gar-aneɣ. Amek i tebɣam lḥukuma ad ɣ-tbudd ayen yelhan, nekkni yakan déjà kan ur t-nettbudd ara i yiman-nneɣ. Ad nbudd qbel lḥaǧa imeɛnen i yiman-nneɣ, umbeɛd ad nruḥ ad nqerreb ar wiyaḍ, pourquoi pas. Alors, donc, alors, c'est original, le français Marseille, c'est original. Bah oui, mais français, c'est original parce que tout simplement, c'est une société qui est en pleine évolution. Anida imawlan ass-agi ur ttrajun ara deg lḥukuma. Aql-i ttɛiceɣ di Fransa nekkini, ttɛiceɣ di Fransa. Anida nekkini ur ttrajuɣ ara nekki lḥukuma yi-d-tefk quelque chose. Je me débrouille à ma façon. Ttalaseɣ lḥaǧa ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ, ur ttalaseɣ ara ad ruḥeɣ ad rẓeɣ aqerruy-iw, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ autre chose. C'est comme ça, c'est comme ça. Ur ilaq ara neṭṭalay juste lḥukuma ur ɣ-tefka ara, lḥukuma ur ɣ-tefka ara, lḥukuma ur ɣ-tefka ara. Il y a d'un côté lḥukuma ur ɣ-tefka ara, c'est sûr et certain. Sauf, il y a un autre côté daɣen, d nekkni daɣen, wigi gar-aneɣ daɣen i d problème. Tagi din akka, l'enseignement, c'est cassé à l'État. Est cassé par l'État parce qu'il y a des fuites dont on n'arrive pas à régler, même les gens sont découragés. Il a le corps particulier à Samir. Je suis divorcé, mais j'ai gardé un très bon contact avec toute la famille de mon ex-mari, dont ma belle-mère. Tanemmirt a Nasira, c'est une très bonne chose. Voilà, c'est une très bonne chose. Alors, Tariq, il te faut tamusni neɣ tčipa pour voir ce que tu veux. Voilà, exactement, Samir. C'est ça le problème. Tčipa-yagi-nni, même gar-aneɣ di Leqbayel, anida, il y a des fois, tu es obligé ad txellṣeḍ yiwen bac ad k-d-yawi lḥaǧa. Ça, c'est un problème. C'est un problème. Ass-agi, nekkni, on a lancé des actions. Anida, par exemple, lɛibad ad ɣ-d-iceyyɛen les ordonnances di tmurt. À un certain moment, on a eu beaucoup de problèmes. Ass-agi-nni, lḥemdullah Rebbi, des fois, ad xedmeɣ un message, llan sin tlata lɛibad, d-ruḥen ak-inin a Ṭariq acḥal nekk zemreɣ, af-d sin tlata lɛibad nniḍen, anda kra lwaḥid neɣ ddwa-yagi-nni. Donc voilà, donc, nekkni, on essaye de notre côté ad nexdem quelque chose deg wayen yelhan. Nettessi ad d-nerr, par exemple, tamusni-nni. Sauf que ilaq, il faut que ça soit réciproque. Ad wen-d-iniɣ yiwet kan, juste un exemple simple. Normalement, imi ara yexdem yiwen lḥaǧa, ur ilaq ara t-id-yaddir, mi yexdem yiwen lxir, ur ilaq ara t-id-yaddir, mais des fois, obligé ad d-terreḍ lxir-nni, akken-nni yiwen nniḍen ad t-yawi, c'est un exemple. Anida lɛebd iceyyeɛ-iyi-d l'ordonnance di tmurt, leɛnaya-k awi-yi-d ddwa-yagi, nniɣ-as, il y a pas de problème. Après, azekka-nni, ḥwaǧeɣ une information, nniɣ-as, leɛnaya-k, ma tzemreḍ ad yi-d-tawiḍ l'information-agi-nni deg umkan. Wallah, ula d ma irépond-iyi-d même pas. Ce qui veut dire, au fait, yebɣa ad s-rendiɣ service, ad s-nceyyeɛ ddwa, ce qui est normal. Mais bac ad yi-d-yawi l'information s uqemmuc-is, wallah, ma irépond-iyi-d même pas. Il a lâché un vu, mais ur yi-d-yerri ara. Ça, c'est un problème. Wagini, c'est un vrai problème. En Algérie, t'as l'enseignement. J'ai du mal à tebɛeɣ. J'ai du mal à tebɛeɣ. Smeḥt-iyi kan, ad asawal yettuɣal-iyi-d deg usaw. Les écoles particulières, ce n'est pas pour tout le monde, a Ṭariq, il te faut l'argent, donc la majorité. Ah, Samir Maɛuc, tura ad k-d-répondiɣ. Ad k-d-répondiɣ i tagini. Acuɣer i nxeddem tiwizi? Acuɣer lɛebd, par exemple, ad yini lɛibad ur sɛin ara msakit iṣurdiyen xedmen tiwizi di taddart? Eh ben, dagini, di Fransa, par exemple, les retraités merra i yellan dans l'enseignement, neɣ i yellan dans les administrations, ttruḥun akk ar les associations, xeddmen du bénévolat. Anida ttɛawanen lɛibad, wa s-ketben tabrat, wa s-fken l'information, wa s-fken renseignement. Acuɣer nekkni di tmurt nesɛa les retraités di tmurt, anida xeddmen les administrations, anida xeddmen d ṭṭebba, anda xeddmen d ayen nniḍen, acuɣer ur xeddmen ara la même chose? Nebɣa ad necbu nekkni timura nniḍen, mais le problème, ad ten-id-necbu juste deg llebsa, neɣ deg ṭumubil i nesɛa, neɣ deg uxxam i nesɛa, mais ad ten-id-necbu ara deg la mentalité. Ça, c'est un problème. Tfehmem-iyi-d? Alors, wagi, wa yettruḥ-iyi, zeɛma, smeḥt-iyi kan, la, j'ai du mal. Raju. Ah, ad saliɣ d asawen, yettuɣal-iyi-d d akessar. Voilà. Acu i d-yenna Yusef? Yenna-k, azul a Ṭariq, azul fell-awen, afus, afus. Yusef-nni tura. Yettruḥ-iyi. Dayen, ula d yesmeḥ-iyi kan. Oh. Smeḥt-iyi ma ur wen-d-rriɣ ara kan, parce que, atan, ha, ad sɛeddiɣ d asawen, yettuɣal-iyi-d d akessar. Donc, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa daɣen i yellan très, très importante, atan walaɣ même la vidéo-nni txedmeɣ akken ɣef yelli, llan warraw n leḥram-nni, bloquin-iyi-d la vidéo à 95, aḥeqqa, berɣayat. Des fois ferḥeɣ. Qqaren-as Ṭariq, ilaq faut qu'on le touche. Wallah ma tzemrem ad yi-tucim a wladi. Wallah ma tzemrem ad yi-tucim. Nekkini, je donne des informations i Leqbayel-nneɣ. Nekk ad t-id-fkeɣ. Donc, bloquit-iyi neɣ ur ttbloquit ara. Lɛebd ara truḥem ad tbloquim, c'est parce que yif-iken. Eh ben, ma yella ass-agi-nni tettbloquim-iyi la vidéo, par exemple, ça veut dire yif-aɣ-ken. Et donc, plus ay tettbloquim les vidéos-inu, plus Tettakem-iyi-d lkuraj bac ad kemmleɣ, axaṭer lukan heddreɣ-d n'importe quoi, wa ma tilweqt tewtem tɛedda. Je crois que c'est ça. Ah, d'accord, wladi, mačči c'est le problème. Et donc, nenna-d ihi ass-agi-nni, aya xedmet, llan, je lance un appel, je lance un appel à tous les comités de village. Les comités de village, jmaɛ tuddar, akk, et cetera. Eh ben, jmaɛ tuddar, ad wen-d-fkeɣ yiwen un exemple simple, parce que zik-nni, leqraya, zik-nni leqraya, ilaq-aɣ ccix. Ass-agi yella l'internet. Ass-agi ad truḥem ar la page Geneviève Arlon, ad ten-tessefham-d akk en français, la conjugaison, l'orthographe, même nekk des fois ad truḥeɣ ɣer din. Il y a des fois ad xedmeɣ, même nekk ur ssineɣ ad ketbeɣ, xedmeɣ les fautes, anda ara d-xedmeɣ lḥaǧa, ad d-ruḥeɣ ad k-tini mačči akka i tketbem ɣef Monsieur Ferkal, ilaq ad txedmeḍ akka, ad txedmeḍ akkagi. Kan xedmeɣ akka, ad tkurijiɣ. On n'arrive pas. Donc ass-agi-nni ur qqaret ara belli lḥukuma tewwet-aɣ dans l'enseignement, tella l'internet. Yella l'internet, truḥem sur YouTube, llan les cours, truḥem sur internet, il y a des cours, truḥem anda wen-iɛǧeb tura, il y a pas d'excuse a wladi. Mon Kabylie, j'ai aucun droit étant marié à un Kabyle aux terres de mon mari. Eh, mais wagi ilaq d nekkni ad tt-icangin daɣen tagini, oh, ad t-tucceɣ kan ad iruḥ. Acu d wagi? Acu kan? Voilà, Marcel Malek. Pourtant, j'ai été marié depuis 55 ans avec lui. Étant français, j'ai eu aucun droit. Et c'est la mentalité, c'est ce qu'on essaie de changer. Le problème, c'est que nos parents n'ont pas eu la chance d'étudier, sinon on parle pas de cours particuliers. Ah oui, mais les cours particuliers, c'est pas seulement les parents, il y a aussi les frères et les sœurs. Il y a lǧiran, lǧiran i d-nehder akkenni. Nekkini cfiɣ-d anida llan kra n lǧiran, asmi la d imecṭaḥ, sseḥfaḍen-aɣ leḥwayeǧ. Mi tagi, lweqt-nni n zik. Et donc, ass-agi-nni, la société-nneɣ, elle a évolué. Mais elle a évolué dans le mauvais sens. Dans le très, très, très mauvais sens. Anida lǧar ur k-ttrespekti ara lǧar, anida zik-nni, deg lejmaɛ, ma yella lproblème n tlisa, deg lejmaɛ i ferrun. Ass-agi-nni, ur ttruḥun ara lejmaɛ, ttruḥun direct à la justice. Win ad iwet les économistes, merra ad tent-iwet ar la justice, efk-as iṣurdiyen i lḥukuma, ma ken ur tesɛi ara. Donc, wayeḍ deg nnzaɛ, ur k-ttarriḥeɣ ara, donc win yečča-t, win yečča ččečč, akk, et cetera. Akka atan pendant 10 snin. Pendant 10 snin, nutni d la justice f lqaɛa. Umbeɛd azekka-nni, imawlan ur ttemraɛin ara, dderya-nsen ur ttemraɛin ara, ad xelqen les problèmes bu gar-asen, wa d tisekra yegwa, akk, et cetera. Hatan a wladi. A wladi, acu ara wen-d-nɛawed lḥaǧa? L'enseignement, c'est vraiment très, très, très important. Ass-agi-nni, ass-agi, cukkteɣ, nekkni, on a contacté di la page-agi n Facebook i d-nexdem Achille, donc ad wen-d-sfehmeɣ la prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ live, ad wen-d-sfehmeɣ d acu-tt la page-agi-nni, ad wen-d-fkeɣ akk les informations i yellan fell-as. Anida nekkni, on a fait le tour de toutes les pages n Facebook, par exemple, neɣ les groupes. Ayen ur xeddmen ara wiyaḍ, nekkni ad awen-t-id-nexdem. Anida, par exemple, ur d-heddren ara ɣef tfellaḥt, nekkni ad wen-d-nehder ɣef tfellaḥt, anida ur d-heddren ara ɣef l'enseignement, nekkni ad wen-d-nehder ɣef l'enseignement, anida ur d-heddren ara ɣef les soins, nekkni ad wen-d-nehder ɣef les soins, anida ur d-heddren ara ɣef uɛiwen, nekkni ad wen-d-nehder ɣef uɛiwen, et cetera. Sauf que Leqbayel-nneɣ, anda lliɣ même nekkini, anida on s'intéresse pas à quelque chose ad d-yawin le bien i la société-nneɣ. Par exemple, ṭṭaliɛ ass-agi, nniɣ-awen-t-id plusieurs fois, anida il y a d'autres lives i d-iheddren sur des cas différents, anida ad tafeḍ il y a 400, 500 personnes i ten-itabaɛen. Nekkni, par exemple, nhedder pour le bien de la société, ad tafeḍ llan 10, 20, jamais nettdépassi les 25. Acuɣer? Parce que la mentalité-nneɣ nekkni tebloki sur la politique et la religion. Ha-tt-a anda tebloki a wladi. Et c'est ça le vrai problème de notre société. Asmi ara d-ndisidi ad nerret la politique de côté et la religion de côté, wa nxedmet qbel ad nwali l'être humain. Ur nettwali ara lfayda matérielle, ur nettwali ara amkan deg la mairie neɣ je ne sais pas quoi. Parce que ass-agi-nni, nnan-at-id yakan, mačči d tikkelt, mačči d mertayen, nnan-d anida yiwen d lɛali-t ass-agi, il suffit kan ad tebɣeḍ fell-as, netta ad d-iffeɣ d aɛdaw azekka. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ, ad nwalit qbel lɛibad n wagar-aneɣ. Après une éducation kabyle spéciale basée sur la mauvaise concurrente ou qui fique, alors on ne lui donne pas au lieu de leur dire. Mais justement, d ayen i d-nhedder a Youssef. Si tu veux dépasser le 25, il faut faire des lives sur la bouffe beaucoup plus. La, mais comme d-nniɣ la vérité a Nasira, Jamais publieɣ-d lmakla, jamais publieɣ-d parce que llan lɛibad msakit ur sɛin ara. Ils ont pas quoi manger, ils ont absolument rien. Ass-agi nekk ma yella publieɣ-d, par exemple, ččiɣ taɛesbant neɣ ččiɣ takermust neɣ quelque chose comme ça, izmer lḥal yiwen meskin ur tt-yufi ara même pas. Donc, mais c'est libre à chacun de faire ce qu'il a envie de faire, hein. Chacun cherche sa vocation. D'ailleurs, kra n wass ad wen-d-xedmeɣ acuɣer lɛibad i ttpubliyin lmakla, i ttpubliyin dderya-nsen, i ttpubliyin beaucoup de choses. Sur ce, ad awen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Donc, le prochain live, ad wen-t-id-xedmeɣ sur la page-agi. Ad nexdem akka, ad wen-d-fkeɣ les conditions, ad wen-d-fkeɣ sur un peu de tout. Akka, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine, inchallah. Bqaw ɛla xir.